Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali teman-temanku semua, dimanapun kalian berada se-Indonesia, se-Nusantara, seluruh dunia ya. Selamat berjumpa kembali dengan channel aku Kuta Bali Online ya. Hari ini Kuta Bali Online menayangkan ya konten yang berjudul bagaimana menghilangkan ya, batu berdaha ataupun batu kering ya yang selalu buat kita kurang nyaman ya. Oke, hari ini pagi ini telah aku cari, aku beli ya, yaitu berapa buah jeruk nipis ya, yang mana kita tahu manfaat jeruk nipis ini atau buah ajaib ini sangatlah banyak ya. Sangatlah banyak manfaatnya, termasuk yaitu cara menghilangkan ya batu berdaha ataupun batu kering, gatalnya tenggorokan bisa hilang menggunakan daripada buah ajaib ini atau buah jeruk nipis ini ya. Oke, ya telah aku sediakan 4 buah. Oke, ini telah aku kupas semacam ini ya teman-temanku semua. Inilah tip dari saya, tip jitu cara menghilangkan yaitu daripada batuk yang tidak kunjung sembuh ya, yang sudah bertahun-tahun, berbulan-bulan ya kita mengalami batuk yang tidak kunjung sembuh. Kita beli obat ini, beli obat itu, kadang-kadang sembuhnya sebentar, balik lagi batuknya ya. Batuknya nggak kunjung sembuh secara permanen ya, batuk terus menerus, ngeluarin dahak ataupun tenggorokan sangat gatal ya, sangat mengganggu aktivitas kita. Inilah tip dari aku ya. Oke, ini aku bersihkan ya, aku bersihkan seperti ini ya. Ini telah aku kupas terlebih dahulu biar nggak terlalu lama ya teman-temanku semua ya. Nah, ini udah bersih semacam ini ya. Aku sediakan 4, cuman aku buka 3 ya. Ini aku telah sediakan tusuk sate ya. Tusuk sate, bukan kambing ayam aja yang bisa disate ya. Ini juga bisa disate, tapi satenya ini lain teman-temanku semua ya. Satenya memang menggunakan tusuk sate ya. Jeruk ini kutusuk pakai tusuk sate, cuman kali ini beda, dia tidak menggunakan api. Oke, simak terus ya. Yang pertama telah aku bersihkan ya jeruk nipis ini. Yang kedua aku potong ya, potong-potong ya teman-temanku semua, lihat ya. Oke, inilah cara jitu, tip yang sangat manjur, yang sangat mujarab ya, sangat mujarab untuk mengatasi batuk berdahak, batuk kering, tenggorokan gatal yang tidak kunjung sembuh ya. Inilah tip dari aku yang sangat jitu, karena aku selalu menggunakan obat-obat tradisional, obat-obat herbal untuk mengatasi berbagai macam penyakit ya, termasuk penyakit batuk ya, batuk yang tidak kunjung sembuh. Inilah obatnya ya. Telah aku bersihkan ya daripada biji-bijinya teman-temanku semua ya. Kita potong lagi yang ini. Ingat ya, bijinya harus dibuang ya, karena ini yang dibutuhkan hanyalah daging-daging daripada ya jeruk nipis ini ya. Kulitnya harus dibuang ya teman-teman semua ya. Ya, kulitnya harus dibuang. Kita buat
semacam ini menyerupai sate ya. Ya, kita gunakan cuman 2 jeruk nipis saja ya. Ya, tip ini sangatlah manjur ya untuk mengatasi daripada batuk yang tidak kunjung sembuh. Udah bertahun-tahun mengalami batuk, kadang-kadang semacam orang kelainan, batuk tidak kunjung sembuh. Inilah obatnya ya. Ini telah aku iris-iris semacam ini teman-temanku semua ya. Telah aku bersihkan daripada biji ya. Nih, setelah itu aku menggunakan tusuk sate. Nah, aku tusuk semacam ini. Oke, Mas Bro, teman-teman semuanya, sister and brother, inilah cara jitu mengatasi ya daripada batuk yang tidak kunjung sembuh, tenggorokan gatal. Nah, kita buat semacam persis menyerupai sate ya. Satu lagi lah, nih ya, kita tusuk lagi. Oke, kita tusuk. Yang ini terlaluan. Ingat ya, kulitnya harus dibuang. Kulitnya harus dibuang. Nih. Dia. Oke, saya buat cuman 2 tusuk sate ya teman-temanku semua ya. Bagaimana cara menggunakannya? Ini belum kita gunakan. Setelah kita buat semacam tusuk sate ini ya, semacam kayak sate gini ya, kita buat semacam ini. Setelah itu kita diamkan, kita embunkan ya. Kapan kita gunakan? Yaitu pagi hari. Kita buat ini pada malam hari, kira-kira jam 7 jam 8 malam. Kita buat semacam ini, tusuk sate ini kita buat menyerupai sate ya, daripada buah jeruk nipis ini. Setelah itu kita embunkan, jangan di bawah atap ya teman-temanku semua ya, harus di luar, daripada halaman kita ya, jangan di bawah atap ya. Saya sarankan jangan di bawah atap. Ini taruh di luar rumah kita ya. Kita taruh di luar rumah kita embunkan selama semalam. Kita embunkan daripada startnya jam 9, kita embunkan semalam. Setelah itu jam 6 ataupun jam 5:30 pagi ya, kita angkat ya, kita ambil daripada tusuk sate ini, kita langsung makan ya. Kita langsung makan. Memang rasanya sangatlah pahit ya. Kita ambil, kita makan, kunyah dikit telan ya. 2 ini ya cukup. 2 tusuk sate ini cukup untuk mengatasi daripada batuk, berdahak, tenggorokan gatal ya, tenggorokan kering ya, batuk kering, dia akan hilang dalam 1 hari. Ini sembuh spontan, tidak akan kembali lagi ya, tidak akan artinya sembuhnya secara permanen. Batuk berdahak, batuk kering, tenggorokan gatal, dia akan sembuh secara spontan bila mana kalian menggunakan tip dari aku ini. Oke, ambil jeruk nipis beberapa buah, bersihkan, tusuk semacam tusuk sate ini, biarkan, embunkan ini di luar rumah selama berapa jam ya, pada malam hari. Setelah itu paginya harus ambil dan langsung dimakan, kunyah dikit dan telan. Oke,
Semoga tip ini bermanfaat untuk teman-temanku semua. Ya, bila mana konten saya ini bermanfaat untuk teman-temanku semua, ya, follow terus ya YouTube aku dengan cara ya subscribe dan hidupkan lonceng di sebelah kanan bawah ya. Semoga kalian tidak tertinggal daripada konten-konten aku yang selanjutnya. Oke, teman-temanku semua, semoga kalian sukses dan barokah. Amin.